Fish. This time di na ni sangit. Real fish na ni boss. May sa de boss kay relax lang. Ko na kayo. Tense na kayo. Oh. Ay, ay, magtuyok ka. Relax lang. Bali na nakabuhi. Na dia. Okay. Sa boss. Oops. Ako gawin ko din eh. Yeah. Another one! Another one! Another one! Boss! Tilan. Nakatilaw na gid boss. Tilaw na gid. Gi. Igugin sa. Okay. Thank you ani. Tilaw na gid boss. No.